pwlpit. Croeso i Derrick Adams, part Derrick Adams o Aberystwyth, eglwys Efengyl Cymraeg Aberystwyth. Mae Emyr bore yma wedi swap y ddau o'n nhw'n bod gyfraniad ar y ddau wersydd Cymraeg mudiad yr wythnos yma. Diolch yn fawr yn ddod a mi edrych ymlaen i glywed sydd gyda Duw i ddweud wrthyn ni yn gair y bod yma. Mae'r cwyddiadau, felly gweld yn ffron popeth wedi ei groesi allan gan wedi dal wyliau, felly fydd y ddim gwrgwyddi bod yna ar y sgrin, fydd y ddim gwrgwyddi nos Fawrth yma bod ni wedi gwneud trwy mis Awst o'r belled. Gyda sy'n nesaf, ni disgwyl Griffith Jenkins o eglwys Tabernacl Llwynhendy sydd yn hyfforddi i fod yn weinidog fe bydd yn arwen yr wythnos nesaf. Rydych ni gwyddio. Diolch i ti, Cwmpawd, gwrdd i chi dod fan hyn nawr i le cyhoeddus i deddoli ti gyda gilydd. Ni'n gwybod yn erbyn wir ym mhobman yn y byd. Ni'n diolch i ti bod gyda ni ryddid i ddweud. A diolch i ti bod gyda ni dair di. A helpa ni nawr felly i ddarllen dair di ac i'w drin deired i o ddifri i feddwl beth sydd gyda ti i ddweud wrtho ni amdano ti dy hun ac amdano ni. Ac ni'n diolch i ti bod air yn dweud dy fod ti yn ddew sydd yn bob man, yn bob lle. Yr un Duw i ti, yr un mae rhaid bod yn glywed amdano ar y gwersyll, cynadriadau yr wythnos yma. Diolch bod ti yr un o hyd gan bob man a bod ti'n agos at bawb sydd yn galw arno ti. Felly helpa ni nawr i alw arno ti, i dygeisio ti, i feddwl o ddifri a beth ni'n canu. Helpa ni i gyd-weddio ac arglwydd helpa ni i feddwl mwy a mwy am Iesu Grist, am ei fywyd, ei farwolaeth a'i adgyfodiad. A diolch bod ti wedi rhoi'r ysbryd a helpa ni. Helpa ni nawr i fod yn unfydd, helpa ni i agosau at y ti ac i ddysgu a bod ysbryd sydd yn barod i ddysgu ac yn barod i blygu ac i fyddhau i beth wyt ti'n dweud wrtho ni. Helpa ni nawr i deddoli ti yn gwylio bydd ti'n cael y clod i gyd. A ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Amen. Reit, diolch yn fawr am cael dod. Mae aros i'r bobl gwersyllgar i ddod mewn. Reit, dyn ni ddechrau trwy ganu dwy emyn, emnau o mawl. Mae'n dechrau efo fenaid mola ddewr gogoniant. Os ydych chi'n ffindio sgrin yn anodd, mae'n rhif 113 yn gorfoledd, grym mawl, 113. Beth dwi'n hoffi am yr emyn yw'r amrywiaeth ynddo fe. Right? Emyn o fawl, y trydydd pennill yn un tawel. Right? A thynerwch tad yn cadwodd, yn yw fath o mawl mawr wedyn, trydydd pennill yn dawel, cyn y pedwerydd pennill, lle chi wir eisiau cynulleidfa mawr. Neu chi eisiau fe, achos chi'n gweud, yn y gan angylion unwch, pawb i ddod. Gobeithio gallwn ni gorau'n gallwn ni cyflwyno y mawl yna yn y ffordd y byddwn ni'n canu. Ti a
eto, Iesu difyrrwch fe na I di, bydd ar y sgrin ond rhif 108 yn y llyfr ymynedd Methodistiaid os ydych chi angen llyfr. Fan hyn, dyn ni'n deud trwy ran fwyaf o'r emyn bod ni'n wrth ein bodd yn ystyried Iesu Grist. A fi'n gobeithio bod hwnna'n wir. Pan dyn ni'n meddwl am pwy yw beth mae di'n neud, dyn ni wrth ein bodd. Ond, yn pennill 4, mae yna problemau yn godi achos un o'r pethau sy'n stopu ni edrych ar Iesu Grist yw temptasiynau a bleserau'r byd yn cymryd yn sylw ni gyd. Ac felly, yn pennill 4 yn gweud, o cai fy llygaid, rhag i'm weld pleserau gwag y byd, ac im I wyro beth o ddiar dy lwybrau gwerthfawr drud. Mae'n emyn Saesneg yn gweud, prone to wander, Lord, I feel it. Y mwyaf gwelwn ni prydferthwch Iesu, y llia byddwn ni eisiau mynd ar ôl y pethau eraill. Gadewch ni ystyried pa mor dda yw ein harglwydd. 108 yn y llyfr neu ar y sgrin. Dwi am ddarllen o lyfr Hosea, felly un o'r proffwydi bach tua diwedd yr Hen Testament, Hosea pennod 2, yn darllen o adnod 1 I adnod 15. Nawr, does dim syndod bod ni'n ffindio fe'n anodd I ddeall, achos mae hwn yn barddoniaeth Hebraeg 2600 o flynyddoedd yn ôl, a fel mae unrhyw un yn gwybod, mae cyfieithu barddoniaeth y peth mwy anodd I wneud. Right? Ac mae yna cyd-destun arbennig. Felly, dwi'n yn disgwyl bod chi'n deall bob dim yn y darlleniad, ond o leiach, ydych chi'n mynd I gael gist. A'r gist yw hyn, mae gwraig Hosea wedi bod yn anffyddlon iddo fe, a sut mae Hosea eisiau gael I wraig dod yn ôl, mae'n anghywir am ei gadael fe, ond mae eisiau denu yn ôl. Felly mae Duw yn teimlo tuag at y wlad. Felly mae'r barddoniaeth weithiau'n sôn am y pobl fel gwraig a weithiau fel gwlad, oherwydd
mae un yn darlun o'r llall. A dyn ni'n gweld y ddwy beth. Mae yna cosp am wneud beth drwg, ond mae eisiau denu nôl. Felly, na i darllen y darn Hosea, pennod 2. Dywedwch wrth eich brodyr fy mhobol, ac wrth eich chwiorydd cafodd drigaredd. Pledwch a'ch mam, sef y gwraig anffyddlon, ond pwy iawn pobl anffyddlon. Pledwch, onid yw'n wraig i mi a minnau'n wr iddi hi, a iddi symud ei ffiteindra o'i hwyneb a'i godineb oddi rwng ei bronnau. Onid byddaf wneud diosg yn noeth a'i gosod fel ar dydd ei geni a'i gwneud fel anialwch, a'i gosod fel tir sych, a'i lladd a syched. Ni wnaf drigaredd a'i phlant am ei bod yn blant piteindra, oherwydd yw mam biteinio, ac i'r hon a'i cariodd ymddwyn yn waradwyddus a dweud, af ar ôl fy ngariadon, sy'n rhoi i mi fy mara am dŵr, fy ngwlan a'n llun, fy olew am diod. Am hynny ceiaf ei ffordd a traen, a gosodaf rwystyr, rhag iddi gael ei llwybrau. Fe ymlid ei chariadon heb ei dal, fe'i cais heb ei cael. Yna dywed, dychwelodd at y gŵr oedd gennyf, gan ei bod yn well arnaf y pryd hwnnw nag yn awr. Ond ni wyr hi mae my fi aroddodd iddi'r yd a'r gwyn a'r olew, ac amlhau iddi arian ac air, pethau yr oesant hwy bal. Felly cymeraf yn ôl yr yd yn ei bryd, a'r gwyn yn ei dymor. Dygaf ymaith fy ngwlan am llun a guddiau ei noethni. Yn awr dinoethaf ei gwarth gerbron ei chariadon, ac ni fy'n yr un ohonynt ei chipio am llaw. Roedd derfyn ar ei holl lawenydd, ei gwyliau, ei newydd-loeriau, ei sebathau, ei gwyliau sefydlog, difethaf ei gwynwydd a'i ffugusrwydd, y dywedodd amdanynt, dyma fy nhal ar oes fy ngariadon i mi. Gnaf hwy'n goedwig, a bydd yr anifeiliaid gwylltion yn ei difa. Cosbaf hi am ddyddiau gwyl y bal un, pan losgodd arogl darth iddynt a gwisgo modrwy a'i haddur, a mynd ar ôl ei chariadon, a'n anghofio i, medd yr arglwydd. Am hynny wele fe'i denaf, a fa hi i'r anialwch a siarad yn dyner wrthi. Rof iddi yno ei gwynllanoedd, a bydd dyffryn achor yn ddrws gobaith. Yna fe ymetib hi fel yn y ddyddiau ieuenctid, fel yn y dydd y daeth i fyny o wlad yr Aifft. Nawr, mae gen i stori plant sy'n mynd i esbonio chydig bach ar y darlleniad a'r pregeth. Sut mae... mae'n dod lawr fyna, dyn? Gret. Wedi'r plant yn dod i fyna fyd? Gret. Lot gwell. Dychmygwch bod gennych chi asyn, right? Fath o ceffyr bach. A mae asyn yn stwbwn iawn. Dych chi eisiau fe tynnu'r cat, a dim yn bodlon wneud. Sut mae rhain yn help i wneud i'r asyn symud?
Sut ydych chi'n iwso hwn i wneud i asid symud? Ti'n gwenu, come on, beth sydd ti'n gwneud efo hwn? Yn hawdd. Ydych chi'n rhoi chwip ar ei pen olau. Right? Ydyw'r ieni ddim yn cael rhoi chwip ar pen olau chi na. Right? Rhoi chwip ar ei pen olau. A wedyn ydy'r asin yn mynd. So chi'n gweud yr asin i fynd, wyt ti'n mynd? Come on, gee up. Ddim yn symud, flap ar ei pen olau. Sut mae hwnna'n helpu asin mynd? Mae e'n mynd i bwyd hafau. Da iawn, so beth ydych chi'n neud efo hwn? Mae e mewn cegau, mae e mewn... Reit, so beth sy'n mae'r asin yn dyfan ti'n bod nhw'n bod yn asin i fi. Ti'n yn un, reit? Mae'r asin yn un, reit? So beth ti'n neud i fi? Beth sy'n yn un? Mae'r asin yn neud. A'n neud. Mae'n tynnu'r cath, gyd i fi môr. Reit? Na te, so, yn y darn yna, oedd e'n sôn bod Duw yn neud dau beth. Mae'n gweud, pan dyn ni'n mynd y ffordd wrong, mae'n rhoi row i ni. Weithiau mae'n gallu iwso hot i'w ffordd fath o go iawn. Right? Ond mae'n gallu neud i'n trist achos bod ni'n neud anghywir. Ydych chi erioed i neud rhywun wrong ac ar ôl chi'n teimlo cywirydd o mam di dal chi. Right? Ond mae Duw yn gallu iwso bethau hwnna. Right? Mae'n gallu rhoi row a deud, chi'n neud peth wrong. Ond mae hefyd yn gallu denig nawr. Dyw hwnna ddim yn edrych yn neis iawn. Ond mae Duw yn gallu addo lot fawr o bethau da. I helpu ni i fynd ar ei ôl. Chi'n gwybod beth? Bod yn ffrindiau go iawn efo Iesu Grist yw'r peth mwyaf hapus yn y byd. Dwi'n go iawn yn credu hynny. A peth gorau yn y byd i gyd. So mae hwnna'n fel moron i asid. Os ydych chi eisiau gwir llaweni dofn dilyn Iesu Grist, as mae'n gael lot fawr o ddewidio. Pethau mae di addo bys yn mynd i ni. Ac yn y pen draw, beth yw'r peth gorau ni sydd gan Duw i ni yn y diwedd? Chi'n gwybod? Y nefoedd. Gyda mynd y nefoedd. Mae'n mor ffantastig. So cofiwch, right? Os ewch chi ffordd wrong, right? Gall Duw iwso ffon, chi gael row, ond mae hefyd eisiau chi mynd a'i aro pethau da. Right? Mae'n defnyddio'r dau beth. Right? I ni mwyn neud, i ni neud beth sy'n iawn. Nawr, pa fath o anifeiliaid, os ys gennych chi ceffyl da, a dwi ddim yn dan reisio ceffyl, os rhaid chi iwso ffon a moron? Na, chi'n gweud, gee up am ei wneud. Pam rhaid i chi iwso ffon a moron efo asid? Ie, achos fod e'n styfnig a ddim yn gwrando. Ydy ni styfnig a ddim yn gwrando ar beth? Ydy ni? Na? Na iawn, os dwi yn. Reit? Dwi'n aml yn styfnig. A dyna pham mae Duw weithiau yn gallu bod iwso ffon. A weithiau yn dangos moron. Fel bod ni yn neud beth mae Duw yn dweud. Ac fe geith yr oedolion clywed mwy am hwnna yn y pregeth. Ewch yn ôl nawr tenillwyr. Gawn ni droi at Duw mewn gweddi.
o dad nath creu y mynyddoedd a'r tywydd a prydferthwch natur, ac o dad hynny'n dangos rhywbeth o dy brydferthwch di. O dad nath anfon Iesu Grist i'r byd, a bywyd Iesu yn dangos pa mor berffaith wyt ti. O dad sydd wedi cynnig i ni yn yr Efengyl, gogoniant tu hwnt i reswm, moliant i ddenw, helpa ni addoli ti. Maddau dad bod yn calonnau mor oer bod pethau'r byd i cymryd yn sylw, a nill i dod mewn yma yn fflat yn ysbrydol, a gawn ni ofyn wrth ystyried y bydd yn calonnau'n cynhesu. Gawn ni ofyn beth sy'n anfon yr ysbryd glân fel y byddwn ni go iawn yn daddoli. Wrth weddio, wrth ganu, wrth wrando, wrth gael cymdeithas wedyn. Bod ni'n teimlo bod ti wedi cwrdd efo ni a delio gyda ni. O dad, i ni'n gweddio y byddi ti yn defnyddio ffon arna ni pan dyn ni'n crwydro. Atal ni o dad rhag mynd ffyrdd anghywir. Cau fy llygaid rhag i'n gweld pleserau gwag y byd. Ond o dad agor ein llyged i weld yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni weld y ffordd cul sy'n mynd i'r bywyd fel ffordd hyfryd i gerdded ar hyddo a cael dy gwmni gyda ni. Helpa ni dad, achos mae angen dy help yn gyson. Gan i weddio dad dros y gwersylloi sy'n newydd bod y ddau gwersyll Cymraeg. Bod yr hyn a ddysgwyd yn cael effaith tymor hir trwy dy ysbryd glân. Gawn ni weddio dros y gwersylloedd sydd eto yn mynd, dros yr gynhadledd sy'n dod wythnos nesaf. O Dduw, cwrdd gyda ni, dyn ni'n gweddio. Helpa ni o dad fel teuluoedd i wybod dy fendith a dy lawenydd. Una ni yn Iesu Grist. Helpa ni yn ein gwaith i fod yn dystiolaeth i ti. Helpa ni yn ein problemau, yn yr adegau anodd a'r pethau wir anodd weithiau sy'n dod ar ein traws. O dad, helpa ni wybod y bresenoldeb a dy heddwch yng nghanol stormydd bywyd. O Dduw, diolch am fod mor rasol i pobl fel ni. Helpa ni nawr i daddoli. Amen. Nawr, dyn ni'n mynd i canu can. Dyle chi gyd gwybod, achos Mr Gibbard nath cyfeithi fe. Dyw y gras sy'n synnu syndod. Ond dyw ddim mewn unrhyw un o'r llyfrau sydd gyda chi. Byddwch chi'n gweld bod e'n union y fath o pwnc dwi eisiau siarad amdano. Ac felly, dyw y gras sy'n synnu syndod, a bydd rhaid fi dod lawr i allan i gedi canu fe. Os ti'n gwneud bobl yn nabod e, nes i gael ni ymwad ar y gynta? Cyfi... Ie.
Nawr, yr adnodau dwi eisiau siarad amdano yw Hosea penod 2 ac yn cymaru wir adnod 6 ac 14. Yr hyn dwi eisiau gwneud yw just i ni edrych ar ein bywydau a just gweld sut mae Duw wedi delio gyda ni mewn gras ym mhob fath o ffyrdd. O dechrau'n bywyd i'r diwedd. Os dyn ni'n Gristnogion, mae Duw wedi delio â ni mewn gras. Ac ni sylweddoli hynny a'i gwerthfawrogi fe. Nawr, mae'r syniad yn dod o cymharu Hosea 2 adnod 6, sy'n gweud fel hyn, right? Am hynny, ceiaf ei ffordd a draen, a gosodaf rwystyr rag iddi gael ei llwybrau. Be sy'n y darlun yw, mae fel beth am wraig, ond am wlad ydy, pobl. Mae'n gweud, maen nhw'n mynd y ffordd anghywir, felly, dwi'n ni wneud hynny'n anodd iddyn nhw. Dwi'n ni cau y ffordd maen nhw eisiau mynd efo draen. Right? Fel bod nhw'n methu mynd ar ôl y pethau yna. Dyna pham bod ni'n wsod dalu. Mae yna ffon i stopio chi mynd y ffordd anghywir. A wedyn, mae yna am hynny arall, adnod 14. Right? Am hynny, wele fe'i denaf. A fa hir anialwch a siarad yn dyner wrthi. A niw, mae'n gweud fyna, mynd i lle lle ddim distractions, na i siarad yn dyner wrthi, na i denu hi. Nawr, rhaid ni pido bod yn rhy simplistic, right? Paidwch yn meddwl, os na i ddilyn ffordd Duw, eith popeth yn iawn. Os mae'n mynd off ffordd Duw, bydd e'n creu bob fath o problemau. Nid dyna disgeidiaeth y Beibl yn amlwg. Right? Dim rhaid chi darllen y Beibl yn hir i ddeall hynny. Ond mae'r pwynt yn cael ei wneud, right? Bod Duw yn gallu atal ein ffyrdd. Mae Duw yn ei ras yn stopid pethau. Mae Duw yn ei ras weithiau yn rhoi problemau iddyn ni atal pethau. A adeg eraill yn ei ras ein denu ni i mynd i'r ffordd cywir. Felly, y pwynt cynta sydd gyda fi yw just yr ymadrodd yma sy'n mae'n dod yn 1:4 adnod 10, sy'n rhaid chi troi, am ryfal ras Duw. Yn Saesneg, mae'r ESV yn gweud God's varied grace, neu New King James, the manifold grace of God. Yn yw, mae gras Duw yn delio gyda ni ym mhob fath o ffyrdd. Na'r gras yw, reit? Mae'n delio ni mewn cariad. Dyn ni'n haeddu hyn, reit? Ond mae'n gweithio mewn pob fath o sefyllfaoedd, mewn pob fath o ffyrdd. Nawr, byddai'n delio nes mlaen yn benodol efo gras rwystrol, draen, a gras i'w denu, moron, reit? Ond jyst edrych ar y syniad yma, gras Duw ar waith yn ein bywyd mewn pob fath o ffyrdd. Gai jyst nodi rai o'r ffyrdd. Gras o flaen llaw. Cyn i chi ddod yn Gristion, mae gras Duw wedi bod ar waith yn eich bywyd. O'ch chi ddim yn gweld e ar y pryd, ond ar ôl dod yn Gristion, ddech chi edrych nôl a gweld gras Duw. Na gan bod fi newydd bod mewn gwersyll, dwi'n gwybod yn y mywyd i, y sefyllfa lle mam yn gofyn i fi un flwyddyn, i ti'n cael mynd i gwersyll yr eir neu gwersyll yn fudiad. So ti'n cael y ddau, pyn i ti eisiau mynd. O'n i'm yn Gristion, ond ni wedi bod un yn fudiad, ac o'n i wedi mwynhau yn arw. Wrth y modd, ac yn gwybod gan y pobl yma rhywbeth, o'n i'n gweud, dwi eisiau mynd i un y mudiad. Dwi'n gweld gras Duw yn hwnna. Oedd e wedi gosod fi yn... Dwi ddim yn erbyn gwersyll o'r urdd rhag ond bod pobl yn meddwl hynny, reit? Ond o'n i ddim wedi mwynhau pethau yna. Gwmynt o Duw, fath oedd wedi gosod chydig o draen fyna, a di agor y ffordd.
A fi'n gweld yna un o ffyrdd nath Duw denu fi at Cristnogion ac yn y fan i fi gweld y pethau. A fi'n siŵr bod pob un fan hyn sy'n Gristion yn gallu edrych nôl sut oedd Duw ar waith o flaen llaw i dod â chi i'r pwynt yna bod chi'n dechrau ceisio fe. A wedyn, wrth gwrs, mae yna gras achubol. Mae yna gras o flaen llaw, ond gras sy'n achub chi. Hwn ydy y peth mawr. Right? Pan dych chi yn troi at Iesu Grist a mae e'n dod ato chi ac mae'n dod mewn i'ch bywyd ac mae e'n trawsnewid chi. Nawr, falle dwi ddim yn digwydd yn dramatig yn allanol, ond mae'r newid sy'n digwydd y foment ych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist yn rhyfeddod, tragwyddol. Mae'ch tragwyddoldeb nawr sydd o'ch blaen chi wedi newid. Ac os ydych chi'n wedi profi ail enedigeth, diolchwch i Dduw, gras yw e. Nid rhywbeth i chi wedi haeddu, nid gweithredoedd na dim byd, felly gras Duw. Ond wedyn mae yna gras cynnal a chadw ar ôl dod yn Gristion. Nawr mae'n caru reit hen. Ac mae angen mwy a mwy o waith gynnal a cadw. Chi methu yn anffodus prynu car a dyna fe. Right? Mae pethau mynd yn wrong. A felly yn y bywyd Cristnogol, mae yna lot fawr o ras cynnal a cadw. Nawr, dwi wedi bod yn Gristion o gwmpas 50 mlynedd. A gras Duw sydd wedi cynnal fi. Fi'n edrych nôl sut yn y byd. Fi'n cofio ofni weithiau fel Cristion ifanc, beth os byswn ni'n mynd off the rails ac yn y blaen. Mae Duw yn addo bydd e'n cadw ni. Cynnal a chadw. Maddau am hyn, maddau llall arwain at bendith bach arall ac yn y blaen. Cynnal ni. Rhag bod ni'n syrthio ddiad y ffyrdd. Mae gras doniau. Gras Duw sy'n rhoi doniau i ni. Pwy mewn eglwys sydd efo doniau? Pob un ohonoch chi. Gyd yn doniau gwahanol. Right? Ond lle i pawb mewn eglwys, mewn cymdeithas efo'ch gilydd, pob un. A mae Duw wedi gosod ni efo'n gilydd mewn corff ac yn gallu defnyddio ni mewn wahanol ffyrdd. Ac os di Duw yn defnyddio chi, braint yw hwnna. Os gai just rannu hyn, pan maen nhw'n gofyn i fi bod yn caplan yn y gwersyll, dydw i ddim yn meddwl o'na aberth. Right? Braint! Digwydd bod mae'n rhywbeth dwi'n dwlu wneud. Right? Ond hyd yn oed bod chi'n goffo gwasanaethu Duw mewn ffordd hunan aberthol sy'n anodd, right? Braint yw cael cydweithio gyda Duw ar y ddeia. Byddwch chi'n edrych nôl ar hwnna'n gweud, dyna gras nath Duw roed i fi, bod fi wedi helpu wneud y gwaith. Gras yw e, bod chi'n cael wneud. Wedyn, mae'r Beibl yn dweud bod gras Duw yn ddigonol i ni. 2 Corinthiaid 12, adnod 9, na i troi at yr adnod. 2 Corinthiaid 12 ac adnod 9. Chi'n cofio'r hanes Paul, salwch, dyn ni'n hollol siŵr beth yw'r dreinen yn y cnawd, addas dreinen fan hyn, reit? Ond sut gael cario ymlaen a mae'n gweud bod e'n gweddio tair gwaith. Nawr dwi'n cymryd, nid jes bod e'n gweddio tair gwaith i cael gwared o hyn. Mi'n siŵr bod e'n gweddio lot fawr o weithiau. Ond pan mae'n gweud dwi wedi gweddio tair gwaith, dwi'n cymryd tair gwaith bod e wedi gwneud rhywbeth arbennig, bod e wedi gosod cyfnod o weddi i ddelio efo'r problem yma, beth bynnag yw e. Dwi'n bod os oedd e'n gweddio ac yn prydio, hynny yw, mae hwn yn gwmyd o niwsans i'w weinidogaeth. Tair gwaith mae wedi gosod amser ar wahân, cael gwared o hwn. A beth yw ateb Duw? Ond dywedodd wrthyf, digon i ti fy ngras i. Mewn gwendid y daw fy nerth i'w antef.
Felly yn llawen iawn fe'n ffrostio fwy yn fy ngwenidau mwyn I nerth Crist orffwys arna. Meddai Duw, mae gras yn ddigonol. Sut bynnag yw'ch problemau sydd yn eich bywyd chi a ydych chi'n edrych mlaen a felly bod edrych yn twnnel dywyll, mae gras Duw mynd I fod yn ddigon. A gras Duw sy'n gwobrwyo ni yn y nefoedd. Paidwch â meddwl bod chi'n cael eich gwobrwyo achos bod chi wedi bod mor dda yn y nefoedd. Dyn nhw'n wir heiddi, gras bydd yn gwobrwyo ni yn y nefoedd. Pell, bydd law unrhyw beth gallwn ni ddychmygu. Felly, diolchwch, jyst esteddwch nôl ychydig, gweud, mae Duw di delio fi mewn gras, mewn pob fath o ffyrdd. Diolchwch iddo fe. Nawr gawn ni edrych yn fwy penodol at gras rhwystrol. Right? Hosea 2, adnod 6, am hynny ceiaf ei ffordd a draen. A gosodaf rwystyr, rhag iddi gael ei llwybrau. Nid llwybrau Duw, llwybrau ni yn hunain, ffordd pan dyn ni eisiau mynd yn anghywir. Sut mae gras Duw yn rhwystro ni? Eto, lot o ffyrdd. Gall fod yn arweiniad. Dyna beth I ddechrau. Paul yn actau, chi'n cofio, oedd e'n meddwl mynd un ffordd, ac mae'n gweud, ond nath ysbryd Duw fy ngwahardd, a wedyn mae'n meddwl mynd ffordd arall. A mae'n cael ei atal, a wedyn mae'n cael y weledigaeth yn mynd off I Philippi. Right? Ond oedd atal y pethau yn arweiniad. Yw, stopi, gelli ti ddim wneud hwnna. Mae'n gwmyd arweiniad a gweud beth yw y ffordd cywir. Wedyn, mae rybuddion Duw yn ras rwystro. Weithiau, ydych chi'n darllen yr Hen Testament, yn bennig rai o'r proffwydi, a mae'r rhan fwyaf proffwydi mewn cyfnodau o farn, ac yn cyhoeddi barn. A chi'n meddwl, pam bod nhw y mor chwyrn yn cyhoeddi barn? Achos bod Duw yn gwybod pa mor ddrwg ydi pechod, ac mae'n rybuddio ni. Gras yw hynny. Rhag bod ni'n mynd ar ôl y pethau. As mae'n gwybod sut bydd e'n distriwio ni. Felly mae'n rybuddio ni yn ei ras. A wedyn, felly bod yna rhyw pethau sy'n denu at Crist oherwydd bod e'n sboilo'r byd. Mae'n gallu gwneud hynny oherwydd mae'r Beibl yn dweud bod e wedi gosod tragwyddoldeb yn ein enaid ni. Beth mae hwnna'n golygu yw, dyw pethau'r byd yma ddim yn bodloni ni, mae eisiau mwy. A weithiau mae rhywun, mae'n cael arian, beth mae Duw yn ei, nallai atal ei cael arian, neu mae'n cael yr arian a mae ddim yn bodloni arno fe. A mae'n methu bod yn bodlon efo ei ogrwydd. A mae'n meddwl geiff e pleser os geiff e ryw, neu os geiff e awdurdod, neu rhywbeth felly. A mae'n chwilio am y pethau yna, a mae'n methu cael bodlonrwydd. Pam? Mae Duw yn stopid e gael bodlonrwydd. Mae'n gweud, dim ond un lle gallu ti fod yn hollol bodlon, yno fi. Ond mae'r gair draen yma yn awgrymu nag yw pethau poenus. Mae Duw yn siarad, meddwl C.S. Lewis, yn ei air, ond poen a dioddefaint yw ei megaffon. Chwni gwedodd e rhywbeth felly, dyna mae'n siarad yn fwy clir. Ydych chi rioed wedi edrych nôl a diolch I Dduw am cyfnod anodd. A fi'n gwybod lot fawr o pobl sy'n deud rhywbeth fel un oedd yna cyfnod anodd, oedd yna rhyw problemau pethau'n dod, a dath nhw'n agosach at Dduw. A nhw'n edrych nôl ac yn gweud, diolch am hynny. Oedd e'n anodd, dyna beth oedd yn help I fi. Ac mae yna 100,000 o bethau sy'n digwydd I ni ddim yn gwybod amdano. Dwi'n cofio pi'n adnod yw yna, adnod 8 reit. Ond ni wyr hi, mae my fi aroddodd iddi yr yd a'r gwyn ar olew ac amalhau iddi arian ac air, pethau I roes yn twy I bal. Beth mae'n deud? Mae nhw'n gweud, o diolch bod fi gen I hyn y llall. Dwi'n deall, meddwl fe, mae fi sydd wedi bod yn gwneud hyn iddyn nhw.
fi'n siŵr bod yna 100,000 o bethau wedi digwydd yn yr wythnos diwetha dwi ddim wedi sylwi ar ras Duw. Yn gweithio, yn rhwystro rhyw pethau heb i ni wybod. Felly, casgliad fi yw hyn. Bod eisiau fi gweddio fel hyn. O Dduw, rhwystra fi yn dy ras. Os ydych chi'n gwybod bod gennych chi galon pechadurus, fi'n gobeithio bod chi'n gwybod hynny, byddwch chi'n gweud, o Dduw, stopa fi mynd ar gyfeilion. Cai rhyw pethau i fyny efo draen. Falle bod draen yn boenus, mae angen arna fi. Mae angen gras rhwystro. Ond wedyn, wrth gwrs, mae'n gweud mae yna gras rwystro, mae yna gras sy'n denu, adnod 14. Am hynny, welef ei denaf, a fa hir yn ialwch a siarad yn dyner wrthi. Sut mae Duw yn ei ras yn denu ni? Dwi eisiau siarad reit gyffredinol. Cynta i gyd, fi'n meddwl, yn y greadigaeth. Mae'n sŵn rhyfedd. Os ydych chi'n edrych ar Planet Earth neu Blue Planet, advert am Dduw ydy hwnna. Rhyfeddod y greadigaeth. Duw nath creu rei. Reit, bod Attenborough ddim cweith yn deall hynny. Reit, Duw sydd wedi wneud. A mae prydferthwch ar y feddod hyn yn dangos ni pa mor dda di Duw. Creawdwr hwn yw'r person dyn ni'n dilyn. Wedyn, mae'n denu ni trwy Cristnogion eraill. Ac as gaiosodd mewn 2 ffyrdd. Right? Dwi wedi dechrau neu park run. Rhaid o chi sy'n gwybod beth yw hwnna, redeg yn y bore di Sadwrn. Ac o'n y 2 grŵp oedd yn denu fi i wneud hyn. Cynta i gyd, fy mab a'r merch yng Nghyfraith, Andreas a Jenny, a chi sy'n nabod nhw, pobl ffit sy'n redeg. A nhw'n deud, con Derrick, ti'n licio redeg, gon, tria. Ac o'n i eisiau gwneud park run, ond chi'n bod beth, o'n i'n meddwl, dwi ddim yn ffit fel oeddwn ni, a byddai tu ôl y redwyr da yma, felly. A wedyn, oedd yna rhywun yn Aberystwyth, mynd i Eglwys Elim yn Gristion, a fi'n nabod ti. A meddai hi, dwi'n ei park run, yn gyson. A gallai deud hyn ar os ydych chi'n yn nabod hi, reit? Oedd hi'n dew. Iawn. Reit? Oedd hi byth yn gallu redeg, oedd hi cerdded park run pob tro, reit? Ydych chi'n yn nabod hi, so gallai deud. Reit? A chi'n bod beth meddylia si? Os di hi yn neud byddai ddim yn ola. Nawr mae Duw weithiau di dangos i chi Cristion sy'n sheinio. Chi wedi gweld rhywfaint o cymeriad Crist ynddyn nhw, a mae di denu chi. Ond mwy na thebyg hefyd, mae Duw wedi delio gyda rhywun sydd o pob fath o problemau, a maen nhw wedi dod yn Gristion a chi'n deud, wel, os di Duw wedi gallu delio gyda nhw, gallai delio gyda fi. Right? Mae'r 2 beth yn gallu denu chi. Right? Duw ar waith yn denu ni. Cymeriad Iesu Grist, darllenwch ar y fengylau. Yn cofio clywed am rhywun o cefndir Moslemaidd gafodd ei carcharu am terrorism a pethau. Ac mae'n darllen y pregaeth ar y mynydd. A sylweddoli chod, dwi'n Mohamedaniaeth methu wneud hyn. Mae gan Crist rhywbeth mwy. Ac a'i denu ato fe. A wedi mae gwahoddiad yr Efengyl. Dwi'n licio'r adnod 14, mae'n gweud, am hynny fe denaf. A fa hir a'n ialwch, mi'n credu yr awgrym fyna yw bod yna ddim distractions. Mae di bod mynd ar ôl hyn a llall, a mae Duw yn cael gwared efo nhw, a meddai fe,
A fa hi aniarwch a siarad yn dyner wrthi. Mae Dyw yn yr Efengyl, reit, mae'n yr rybyddion, a mae weithiau'n dod ac yn siarad yn dyner gyda chi. Yn yw mae Dyw yn dod atoch chi ac yn deud pethau fel hyn. Gallai maddau eich pechodau. Gallai eich adfer eich cymeriad chi. Gallai wneud chi yn iawn gyda Dyw, achos bod fi'n caru chi, gymaint fel bod fi wedi rhoi fy mab i marw drosoch chi. A mae'n siarad yn dyner. A mae gwahoddiad Dyw yn gwahoddiad dilys ac yn gwahoddiad o gariad. A mae'n gwahodd pechaduriaid ac yn deud, dewch, dewch, o'i galon mae e'n gofyn. O'i galon mae'r gwahoddiad yna'n dod. Ac mae'n dod atoch chi. Ac os ydych chi'n gwrthod paidwch byth a deud bod Dyw ddim di galw chi. A mae siarad yn dyner wrthoch chi. Mae'n gwybod yr holl beiau. A dwi ddim ar y foment eisiau edliw hynny i gyd. Mae eisiau deud dewch. A profwch gras Dyw. Be dwi eisiau nodi? A'r pregeth yma, tym bach bost bob man, reit? Ond o'r dechrau i'r diwedd, mae Dyw yn delio gyda ni mewn gras. Ym mhob fath o ffyrdd. Paidwch ei ddirmygu fe. Dirmygu gras Dyw yw gweud, o, mae Dyw yn maddau anyway. Pwrpas gras yw arwain ni a difeirwch. Gyfeilwch mewn gras. Mae gras yn slippery. Dyn ni'n tueddu slipio allan dwylo a ni'n gorffen efo deddfoldeb. O, rhaid fi wneud hyn a wneud y llall, fod y Dyw bod yn hapus i fi. Gras yw e. O'r dechrau diwedd. Bod yn slippery. Diolchwch am ras. Gofynnwch am ras. Gofynnwch am draen i'ch atal chi rhaid mynd ffordd rong. A moron i denu chi i'r ffordd cywir. Ac yn olag un, os ydy Dyw o'r dechrau i'r diwedd wedi delio gyda chi'n rasol, deliwch yn rasol gyda'ch gilydd. Gras sydd yn nodweddu sut i ni fod delio fo'n gilydd. Achos gras o'r dechrau'r diwedd sydd wedi delio gyda ni. Chnewyddio. O ddiwynt ta, ni'n diolch ti am dy ras yn rhwystro ni gyda draen weithiau rhag ryw pethau daioni. Ni'n diolch bod y ras yn siarad yn dyner gyda ni ac yn denu ni ar adegau eraill. O Dduw, diolch am dy ras. Rhwystra ni rhag mynd ar gyfeilion. Dena ni i'r ffordd cywir. Amen. Dim yn ei ganu. Rhif 286 o Llyfr Methodistiaid, gras o'r fath beraidd sain. Chi'n gweld yn ffitio gyda'r pregeth a'r un peth ar ein diwetha o'r dechrau i'r diwedd, gras Dyw sydd ar waith ym mywyd y Cristion. Be
Gawn ni weddio. O Dduw ein tad, helpa ni I sylweddoli pa mor gymaint I ni wedi cael ein amgylchynu gan dy ras di mewn gymaint o ffyrdd, fel ein bod ni o dad yn rasol iawn yn delio gyda'n gilydd. Clod I thenw. Amen.